Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv yuav coj nej mus saib kuv niam dej txiv khawb thiab yuav coj nej mus saib kuv niam lub vaj tshuaj. Niam lub vaj tshuaj ces dav dav tas zog, kuv niam muaj peb lub vaj tshuaj na. Pawg lug cov no los yog tshuaj xwb os, yus xav tias nroj tiam sis no kuv niam tias tshuaj xwb. Kuv mus muag txiv khawb los lawm ces tsis txaus no ces kuv niam thiaj li yuav rov qab de ntxiv rau kuv coj mus muag na. Lub caij no txiv khawb siab siab lawm ces kuv niaj hnub mus muag txiv khawb xwb ces kuv mus xa tshuaj thiab kuv mus muag txiv khawb thiab ces kuv twb tsis khoom kiag li lawm. Tsawb tsawb nram no ces yog tsawb tsawb tshuaj na, ntxuav cov neeg uas xab xab tes xab taw na. Thaum ub kuv niam xab xab li ces kuv niam mus nrhiav coj los cog ces kuv niam ntxuav zoo ces kuv niam thiaj mus nrhiav coj los cog na. Thiab kuv yuav coj nej mus saib kuv niam lawv cov npua, plaub tug me nyuam npua, ntshai kuv tas zog li lawm. Cov me nyuam npua no mas ntxim hlub tshaj tiam sis muaj ntsis yuag yuag a. Cov tshuaj no ces yog cov tshuaj rau haus uas cov poj niam muaj me nyuam nyob hauv plab es me nyuam nyob tsis tuaj na ces rau haus na. Cov tshuaj txaj txaj ntawm no ces yog tshuaj mob ntsws na, tshuaj no ntau yam kawg nkaus. Xav tias nroj no kuv niam tias tshuaj, cov ntawm no ces yog cov tshuaj rom muaj pob zeb na yom, rom muaj pob zeb muab tim rau cov tshuaj uas kuv pheej mus muag uas tshuaj ntau ntawd thiab. Tshuaj ntau yam tshaj plaws li os.